¿Qué carajo es esto, Jimbo? Jimmy, es una AK-47. Es una sin posibilidad de reducción de condena. Tengo grandes abogados. ¿Convierten el agua en vino? Dime que hay manera de salir. No una inmediata. Te darán 5 años. 5. 4 con buena conducta. La condena que están proponiendo es que, si te declaras culpable, te darán 2 años. ¿Cómo lo sabes? Fui policía durante 23 años. Y también investigué. Todos dijeron lo mismo. Acepta el trato. Confiesa. Así que, ¿cómo se declara? Culpable. Hizo lo más inteligente. Muy bien. Por lo tanto, el tribunal ordena que el acusado sea puesto bajo la custodia del fiscal general de los Estados Unidos o de su representante autorizado, por la pena mínima de 120 meses. Algo así. ¿10 años? ¿Es una broma? ¡Me mentiste, Beaumont! ¡Me mentiste, carajo!